tuk chuak chi bai vek ule vo in nun kong khoi tu atan baptistu Johana auhla ti thupuya kan mangle don anga pathian thui lo chiar masa ila marka bung khachang som le panga hun chu alo thleng ta a pathian rampo alo hnai ta sim ola chanchin tha hi ring ro u lalpa na thu mal som ro se amen lalpa rem ruat ang zelin lali suwa pian ma lokin Johana helo pianga lali suwa ma akal akong bot sei tu tur ani awangin thanem angain pathian tri tu chung kwa sa khomi atangaron piang ani boka atha tu atang reng po pathian tan hian thanem hi angai em mayani ama atlom ema atnunga local lali suwa phekho khri phel tlak po ani lo thu de a sei hiala arong bol na hian lali suwa moi takin atar langa ama chumi ten ngai sangin zui na sathin ma sela ama chu niam taka ainda thunga lalpa du zong mi hi avan ni chiang te lul em tiro u baptistu Johanan rong abolai hian juda te nga fak mesia alo lang don ta a ani chuan pathian ram aron din dona chu in ngei na le in lungrol na rama chuan lalber isua du zong le tuipui zong chu mitin ngai ven ani don ti alang theingal mai o me chu wangin baptistu Johana chuan chu lalparam lo thleng tur le lalparam lo thleng tur ta na kong abot sei na chuan mi pui te chu pathian ram mi ni vetla ka chiar ani theina turin sim turin ange na chu sim na thucha chu atlang au pui ani mi te lom a hlo hau lo alu po tan hial ani reng ani kha lielal le thunei tu ten an man ta ka wangin lali suan Johana thu hril rong bol na chu aron chun jom nga la baptistu Johana thu cha poimo em mai kan mu chu hun chu alo thleng ta a pathian rampo alo nai ta sim ula chanchin tha hiring ro u ti hi ani avan poimo em suale rem mun hi thil in zom tlatani a chu wangin Charles H. Spurgeon pathian thu hril tu ro pui tak mai chuan sim na in a in then tir lo chuan suale rem mun hi an in nei thina ni atiani chu wangin rem mun pumpel tur chuan sim na kong hi kan zo nge anga yani he thu hi zol ni te au hlani a baptistu Johana au hlani a lali su au hlani a apostol te au hlani a voin thlengin ko ran au hla alani reng ani pathian thu hi dang lam ngai lo kan tia khavel zok hi adang lam thin chu wang chu pathian thu hi astena alading renga engtik hunata na po he pathian thu hi thunget ani reng thin ani lali suwa mutur chuan anen pananga ya pathian ramalu tur chuan I suwa pan mai atok lava kan sualte kal san angaya sim angaya ni sim na chu kan sualte kal sana khovel thil ne na kan in zom na isu awanga ti cha hi ni a chumi in khom te nun chu a in thak dang lam nge thina ril rodang lampu in an nun po adang lam thin ka thil ti thin te ka ti arem to lo ti ang khan nun tharin an nung to zok thin ani sim tur hian tharau tan puina di langaya ani lo chuan nangma mai chuan I thokrim thon palanga I be dong palang he thu hi voin thlengin itan le katan lali suwa thu cha pui mo ber ani a voin nun kong roi tuwa ngai to azuyang u enge sim ngai ka nei sim na man hi atova kan chan ngam do ne thutluk na chu kan kuta theu a omani he kan thutluk na hian kan khovel pi lam thlengin angong do na wangin ngai to chiangila thutluk na lian ber kan siam don ti vena hian kan in hriat apoi mo ang isu ka mangai che kata ini mana ain tu na ka mangai izok che ti thei turin vena hian lali suwa ne na baptistu Johana auhla hi amen ipeang u lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong trayang
lalpa nang chuan ithua sim ming putla kara turin minti a kan sim lo chuan kan ra thei si lo ani chuwang chuan minti nok tu sualte da bo masa a lalpa khovel nen in thena nangma nen in zom turamin ko na hi voina chang thei turin he thu cha ngai thatu zong zong te kan zawai hian nangin tharawin min tran puila kan hne na thu seila lalpa nangin min tran pui thewang che i khongai na lali so Krista mingin kan ron di le amen.